لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Тахана, иншааллахӀ, хутбат хир ду вай: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». ИншааллахӀ, خطبتنا اليوم عن ذكر الله سبحانه وتعالى. فضل الذكر ومنزلة الذاكرين. Зикр дар, цуьнан дозалла дуьйцур ду вай, и зикр деш болчу нехан даржа а дуьйцур ду вай. ذكر الله هو جلاء القلوب. ШолгӀа дерг, Дела хьахор и хӀун ду аьлча, дегнаш цӀандалар ду иза боху. Дегнаш селдалар ду. وصفاؤها ودواؤها. Цомгуш долу дегнашна дарба ду и зикр. ثالثا, кхозлагӀа дерг, أصناف الناس في ذكر الله, маса дакъа бу нах Дела хьахош болу. ДоьалгӀа дерг, المعرضون عن الذكر أموات لا حياة فيهم. Дела хьахош боцуш болу нах, уьш церан дахар дац, уьш белла нах бу, уьш дийна а болуш а боху. ПхоьалгӀа дерг, ذكر الله أعظم جنود الله سبحانه وتعالى. Зикр иза уггаре доккха долуш долу эскар ду АллахӀан, вайна нагахь санна бусалба нахана хаахь. АллахӀ цӀена волуш волу, лекха волуш волу АллахӀан эскар ду и зикр. الذكر أفضل من الدعاء. Зикр дар иза гӀолехь ду хьуна боху доӀа дарал а. Ахь доӀа дарал деза дерг зикр ду хьуна. Иштта, عباد الله, хӀай Делан лайш, يقول الله سبحانه وتعالى, АллахӀа боху Къуръан чохь: الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Сурату Юнус чохь боху, 28-гӀа аят АллахӀа. ХӀай иман диллина болу нах, аьлла кхайкхам бина АллахӀа. ПаргӀат хуьлу-кх шуна боху, иман диллина болу нехан хьал муха хуьлу? تطمئن قلوبهم بذكر الله. Дела хьахорца паргӀат хуьлу-кх церан дегнаш боху Дала. ألا بذكر الله, ца хуьлу тӀаккха боху Дала, Дела хьахорца дегнаш паргӀат ду хьуна. ТӀаккха, وأولى هذه ثمار السكينة. Уггаре стом муьлха бу бохуш, зикр бохуш бу стом, боккха стом муьлха бу? И са паргӀат хуьлу-кх хьуна, и дог паргӀат хуьлу-кх хьуна, Дела хьахош долу дог. وطمأنينة القلب التي يشعر بها الذاكر. Цуьнан са паргӀат хуьлу-кх хьуна, цуьнан дог паргӀат хуьлу-кх хьуна, Дела хьахош волу стеган. فلا يحس إلا الأمن إذا خاف الناس. Нах кхоьручу хенахь са паргӀат хуьлу-кх хьуна и стагана. والسكون إذا اضطرب الناس. Нах хьере болчу хенахь иза са паргӀат долуш хуьлу-кх хьуна и стаг боху, зикр деш волу стаг. واليقين, Дела хьахош волу стаг. ХӀинца дуьйцур ду вай Дела хьахор шарӀо вайна магийна долу. واليقين إذا شك الناس, дог тешна хуьлу-кх Делаца, пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, эхартца а дуй хьуна, шен дикачу кепара бекхам хир бу аьлла, нах дуй хьуна шек болчу хенахь. والرضا إذا سخط الناس, нах оьгӀаз оьхучу хенахь, Дала деллачунна, Дала яздинчунна реза болчу хенахь нах, цуьнан хьал муха хуьлу аьлча, реза ву-кх и шена Дала деллачунна. قال بعض السلف, цхьаболу дикачу наха хӀун аьлла хьуна аьлча: مساكين أهل الدنيا خرجوا منها ولم يذوقوا أطيب ما فيها. وقيل: وما أطيب ما فيها؟ قال: محبة الله تعالى ومحبته وذكره. Дикачу наха хӀун аьлла вайга? Миска нах бу хӀокху дуьне чуьра арабевлла болу нах бу уьш хӀокху дуьне чуьра. Амма царна чам ца хиъна-кх, Дела хьахор чам ца хиъна-кх, уггар хаза дерг хӀун ду хӀокху дуьне чохь? Дела хьахор ду-кх. وما أطيب ما فيها, хаьттинчу хенахь, хӀун ду уггар дика дерг хӀокху дуьне чохь, хаьттинчу хенахь цаьрга? Цаьрга хаьттича, цара хӀун аьлла? محبة الله تعالى, сийлахь волу, лекха волу АллахӀ везар ду-кх аьлла. ومعرفته, и АллахӀ вовзар ду аьлла, и хьехор ду аьлла, и чам хаар хӀокху дуьне чохь долу хьал. ТӀаккха, عباد الله, نعم، ذكر الله هو جلاء القلوب. ХӀаъ, хӀай Делан лайш, Дела хьахор и хӀун ду аьлча, дог цӀандалар ду-кх хьуна боху иза. Дог цӀандалар. وصفاؤه ودواؤه элира вай. Дог цӀандалар ду хьуна, дарба а ду хьуна, дог хьан цӀена хилар ду хьуна, хьо Дела хьахош валахь хьо. Баккъала а хьо Дела хьахош валахь, хьан дог цӀена хир ду хьуна. فكلما ازداد الذاكر في ذكره سبحانه وتعالى، كلما ازداد محبة للقاء الله. ХӀораза Дела мел хьахаво, и Дела хьахош волу стеган хьал муха хуьлу аьлча, Делаца вовшах кхетта лууш хуьлу-кх и ша хьехош волчуьнца. Шена и дукха веза дера АллахӀ, тӀаккха АллахӀ везар ма ву и стаг. فالذكر عبادة تشمل عدة أنواع من العبادات وتدخل في كثير منها. Зикр бохург дуккха а Ӏибадаташ чу лоцуш ду-кх шуна иза. Царах цхьаъ ду-кх ла илаха иллаллах, и зикр бахьана долуш, хьадисо битӀакъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, и зикр бахьана долуш, и Дела цхьаъ вар бахьана долуш, Дала кӀелхьарваккхар ву-кх цуьнан мел хилча и къинош, и зикр нагахь санна Дела цхьаъ вар цуьнан нийса хиллехь. И Ӏибадат ду иза боху, и зикр чулоцуш, шорта Ӏибадат чулоцуш. فهل كانت الصلاة إلا ذكر؟ Ламаз ма дац вай дӀахӀоттош долу жумаӀа вай дара, вай жамаӀатехь вай хилар, и дера ду Дела хьахор, зикр дар. Вай чохь ламаз дар Дела хьахор ду, АллахӀна кхин а дукха дезарг хӀун ду? Шен Делан лайш вовшах а кхетта цхьанний дуй хьуна жамаӀатан зикр деза-кх АллахӀна. ЖамаӀати, жумаӀати бохуш долу зикр деза-кх АллахӀна. Вай цхьанний а дойла АллахӀна. Цундела لأجل هذا الذكر بنيت المساجد. Зикр бахьана долуш Дала вайга маьждигаш де аьлла-кх вайга, шен хьахорхьама бахьана долуш. Ца аьлла нахана тӀе бӀаьрг биллина, нахана юкъахь довнаш латтош, нахана юкъахь мостагӀа латта де ца аьлла маьждигаш. Дела цхьаъ ве аьлла Дала маьждигаш де аьлла вайга. Дела цхьаъ вар, Дела хьахор ду боху маьждиг. Иштта, فهل كانت إلا إقامة ذكر, ламаз зикр дар бен ма дац хьуна, чу веанчунна хаийта боху ас тӀехь бисинчарна. وأقم الصلاة لذكري боху Дала Къуръан чохь. Ламаз дойла ас ша хьахорхьама боху, зикр дархьама. Сурату ТӀахӀа чохь ду иза 14 долу аят. Иштта марха кхобу бусалба наха, الصوم إلا لذكر, мархи бутт.